Beth fyddai'n digwydd pe byddwn ni'n rhoi neu'n derbyn cymorth anghyfreithlon? I ddechrau, dyma grynodeb defnyddiol o'r hyn sy'n cyfri fel cymorth gwladwriaethol, cyfreithlon ac anghyfreithlon. Mae'n bwysig cofio bod cymorth yn gallu bod yn anghyfreithlon nid yn unig os nad yw wedi cael ei roi yn unol â'r rheolau, ond hefyd os nad yw'r rheolau wedi dilyn yn gywir. Mae nifer fawr wahanol ffyrdd i'r Comisiwn Ewropeaidd sylwi ar gymorth gwladwriaethol anghyfreithlon. Bob blwyddyn mae'r Comisiwn yn archwilio sampl o gynlluniau cymorth gwladwriaethol mae'r aelod gwladwriaethau wedi cofrestru neu hysbysu'r Comisiwn amdanynt. Mae'r Comisiwn Ewropeaidd yn cadw llygad ar erthyglau yn y wasg gan aelod gwladwriaethau ac yn medru gofyn cwestiynau os ydyn nhw'n pryderu bod cymorth gwladwriaethol yn cael ei ddarparu. Gall busnesau a sefydliadau eraill gwyno wrth y Comisiwn os ydyn nhw'n credu bod un o'u cystadleuwyr wedi derbyn cymorth gwladwriaethol yn anghyfreithlon. Os yw hyn yn digwydd, rhaid i'r Comisiwn ymchwilio. Felly, beth yw goblygiadau cymorth anghyfreithlon? Os yw'r Comisiwn yn penderfynu bod y cymorth yn anghyfreithlon, gall hyn arwain at gamau pellach. Gall y Comisiwn fynnu bod y cymorth anghyfreithlon yn cael ei ad-dalu. Er enghraifft, yn ddiweddar, mae nhw wedi mynnu bod rhaid i awdurdodau Ffrainc adennill cymorth gan EDF. Hefyd, mae'n bosibl y gall cystadleuwyr ddefnyddio llysoedd domestig i erlun awdurdodau cyhoeddus am iawndal o ganlyniad i golli busnes. O dan y rheoliad eithriad bloc cyffredinol newydd, gall y Comisiwn Ewropeaidd benderfynu bod rhaid i awdurdod cyhoeddus hysbysu am yr holl gymorth sy'n cael ei roi ganddynt. Bydd hyn yn ei gwneud yn anoddach i awdurdodau cyhoeddus roi cymorth gwladwriaethol yn gyflym. Cafodd y cwmni awyrennau rhad Ryanair gyfres o gytundebau marchnata ffafriol ac addaliadau contractiol gan amrywiol feysydd glanio rhanbarthol yn Ffrainc. Yn dilyn ymchwiliad gan y Comisiwn Ewropeaidd, penderfynwyd bod y cytundebau hyn yn gymorth gwladwriaethol anghyfreithlon a gorchmynwyd i Ffrainc adennill 10 miliwn euro gan Ryanair. Mae ardoll a gregau'r Deyrnas Unedig yn dreth ar ddefnydd masnachol o greigiau, tywod a greian. Cafodd ei chyflwyno fel treth amgylcheddol yn 2002 er mwyn annog ailddefnyddio ac ailgylchu'r agregau presennol. Mae'r ardoll yn cael ei chodi ar gyfradd wastad o 2 bint y dinell sy'n cael ei chloddio o'r ddaear, ond roedd rhai agregau wedi heithrio. Yn 2013, agorodd y Comisiwn ymchwiliad i honiadau bod yr eithriadau hyn yn cyfateb i gymorth gwladwriaethol. Ym mis Mawrth 2015, penderfynodd y Comisiwn fod eithrio agregau siâl yn cyfateb i gymorth gwladwriaethol ac fe orchmynwyd i Llywodraeth y Deyrnas Unedig gymryd y dreth oedd wedi hepgor yn ôl. Er mwyn lleihau peryglon cymorth gwladwriaethol, mae gan y rhai sy'n rhoi cymorth gyfres o gyfrifoldebau. Rhaid i chi sicrhau bod pob dyfarniad cymorth yn cael ei roi dan y cynllun cymorth gwladwriaethol cywir. Hyd yn oed os yw hyn yn golygu nad oes modd i chi roi cymaint ag yr hoffech, mae'n well defnyddio'r cynllun cywir ar gyfer y sefyllfa yn hytrach na cheisio'i wasgu dan y cynllun anghywir a pheryglu ymchwiliad. Gwnewch yn siŵr bod holl delerau ac amodau'r cynllun cymorth gwladwriaethol cywir yn cael eu bodloni. Os oes unrhyw un o'r telerau ac amodau heb eu bodloni, bydd y cymorth yn cael ei ystyried yn anghyfreithlon ac mae perygl y byddwch yn cael eich gorfodi i gymryd gwerth y cymorth yn ôl. Os oes gennych unrhyw amheuon, gallwch ddod o hyd i ganllawiau ar wefan Llywodraeth Cymru. Gwnewch yn siŵr bod uned cymorth gwladwriaethol Llywodraeth Cymru yn cael enw cyswllt er mwyn helpu gyda'r adroddiadau blynyddol a sicrhau tryloedr. Mae hyn bellach yn rhan o delerau ac amodau'r rheolau cymorth gwladwriaethol, a bydd methiau darparu yn golygu eich bod yn torri'r rheolau. Rhaid i chi gadw tystiolaeth am 10 mlynedd ar ôl gwneud y dyfarniad cymorth olaf dan y cynllun, rhag ofn y bydd y Comisiwn yn ymchwilio. Bydd hyn yn eich galluogi i amddiffyn eich gweithredoedd ac yn lleihau'r perygl bydd galw arnoch i gymryd y dyfarniad yn ôl.
Er mwyn lleihau periglon cymorth gwladwriaethol, mae cyfrifoldebau ar y sawl sy'n derbyn cymorth hefyd. Rhaid i chi sicrhau bod y corff sy'n dyfarnu'r cymorth yn nodi'r cynllun cymorth gwladwriaethol cywir ar gyfer eich dyfarniad. Sicrhau bod eich gweithgareddau'n aros o fewn telerau ac amodau'r cynllun, ac os oes unrhyw amheuaeth, rhaid i chi gadarnhau gyda'r corff sy'n dyfarnu'r cymorth. Sicrhau eich bod yn darparu unrhyw wybodaeth sy'n ofynol yn brydlon. Mae hyn yn rhan o delerau ac amodau eich dyfarniad, heb ddo mae perygl i chi dorri amodau'r cynllun sy'n cael ei ddefnyddio. Cadw gwybodaeth ynghylch eich dyfarniad cymorth am 10 mlynedd, rhag ofn y bydd y Comisiwn yn ymchwilio. Bydd hyn yn eich galluogi i amddiffyn eich gweithredoedd ac yn lleihau'r perygl y bydd galw arnoch chi addalu'r dyfarniad. I gael rhagor o wybodaeth am gymorth gwladwriaethol, ewch i'n gwefan. Mae cyfres o daflenni gwybodaeth a rhestrau gwirio ar gael i'ch helpu gyda'ch gwaith.